arong si hitia dong si nilitum mass joining pedolo lapen ke mass joining along bang don pharoi si ake onge BJP pen lapen ke Congress pen da jersodo lapen ASDC pen da jersodo kado we bang don pharoi si atum BJP long pini nang dun lo APSLC long nang dun lo Karbi Anglong Autonomous Council si donaji sik schedule pen pusi pu bom lo sita non ke DC a office along si non jila porishot nang bilu dak diputa DC office along lapen hamrenda DC office along si jila porishot nang bilu Jila Porishad ke lake Panchayat pen. Panchayat along Assam Panchayat Act 1994 along Section 64 pen si Panchayat ke kibi. Lapo si Panchayat bi pula tu hele pusita non ke kibi le. Ange Panchayat bilo te halatum la kar munit tum fan kapachuar i direct funding longpo pupu hedi. La masika duita Panchayat nang ye budun tu et seta direct funding ta long li anta lage non ke Panchayat dang nang bije fansi direct funding long ji pu bang pachu be ji Panchayat pulo tangte hala swating pulo tangte poisa ke Assam government along si lupa prangi lapen Assam a finance commission si mar phan ko an pinangi ma pu thak ji lan si poisa dak Assam government sinang lo tuji la sila ke direct funding gali la penhala Assam Finance Commission puta aning ke hangman le claim ji gali hala dak finance minister do chief minister do gadi finance minister chief minister tum si poisa ke thak ji la sila ke thak ko ano ne tum hana nge piji la sinang thak ji non par he no muchot po action pen ili tum khang du nang ji vote ki pi pen la hello si non bangke APSLC long si la pen wang et nang ji pusi nili nang itu media hoi pen me kachuning ripon gal hala tema edet elong ri tum cerai kom sena non hejong ini tum sarjai ka tharmana ethan lo labang so a Panchayat alang liga ningte ke ningkan ho prang mesin ningje lo Panchayat nang palu chogi pedi dakar biang lo Panchayat nang biji pansi ko kata non bangke cedap si non bangke DC office long se non dak non ke do bom DC office long bangke non la dasa office ki biji pansi non sigdang bom angdeng si dulu lasi ini tum Abhan aron alam sik situ aron alam konstitusi alam cethan ji pulo teni to fan permission na PPP setami kedamtang la suatu thodlo nili to nai nili sini to biji pulo amahala so nang pabilong le dal apendel sidip et aciar nang le lap sound system nang le lap dak rada tum incu do ku ok an le lap lo dak aman itu maku bilong le dal setami we jopor SP Fispen itu apa aku DC Fispen itu apa aku permission nang pitolo nasi bilong lo dalang lo kana kiro pilo nasi adhema ini tum sini lake konstitusional alam lapen awareness ke lake ini tum unmen itu cethan monan situ rithegi itu mamuni atu mabang adhema ini tum lasu awareness ka pena posi ini tum kedamtang anda a party kapre kapan ini tum jok proret pena jok hala ili tum lidar tum mangta konstitusional alam sik situ alam ka chini ne pena pot ili tum piniar ni ili tum dugaret lo lapen sung nang kok lo no asi e prang e wang jilang ane anu bangke nili tum APSLC pena bangke lake number 1 itu bake mangala hello ece asofan putar list pena mentang paragraph 2 7 ateng pen high court pen tum case ke haitang asorona teng betum selam long bek ni nomor hini bangala hello paragraph 20 ateng pen ada tribal area long le phelangan ta lake tribal tum phalo inglong so tum phalo aposi kece asotum long le aja kom dak long le detang ji son thom bangala hello kece asotum han sakuri kipi di kaco jor mo pen ni lingang thalo kedi lahai anda kece so pan sakuri kite ke lagi kertang lo se halai lo tu makema son di make emprek
harus di mang halo bang so hempre ke lake ilitum APHLC ben ke lake van bek